Questa cosa che c'ho in tasca frate è illegale, è illegale, è illegale, il culo di sta tipa frate è illegale Grazie per la visione Baby, you just hate the thought of me with someone new Yeah, you just want attention, I knew from the start You're just making sure I'm never getting over you